Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт үтүө киһинэн. Студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонунтан билсиҥ. Бюджет тыырылынна сүрүн соруктар турдулар. Бүгүн Ил Түмэн онус уочараттаах мунньаҕар депутаттар биэһин икки боппуруоһу көрдүлэр. Байыаннай дьайыыга саха саллааттарыгар Сокол вездеходтары туттардылар. Миэстэтигэр биһиги байыаннай корреспонденнарбыт үлэлээтилэр. Национальнай библиотека үлэ сайдыы саҥа түһүмэхтэрин хабар оҥоһуу өй көмөтүнэн ааҕааччыларга уонна библиотекардарга сонун сүүрээн киирдэ. Эдэр маастардар туойтан, кылтан оҥоһуктары айан тутан таһаардылар. Сунтаарга эдэр профессионаллар күрэхтэһиигэ сүүмэрдээһин буолла. Паралимпийскай спорт көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Мэҥэ Хаҥаласка доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дэкээдэтэ спартакиадаттан саҕаланна. Бюджет тыырылынна, сүрүн соруктар турдулар. Бүгүн Ил Түмэн онус уочараттаах мунньаҕар барыта биэһэн икки боппуруоһу көрдүлэр. Итинтэн биир сүрүннэрэ кэлэр сыллааҕы бюджеты ылыныы буолла. 2025 сылы төһө үптээх харчылаах көрсөбүт, ханнык хайысхаларга сүрүн болҕомто ууруллубутун Александра Хлопкова билистэ. Судургута суох олорон бары өттүттэн тэҥнэммит республика сүрүн үбүн докумуонун бүгүн парламентарийдар үһүс бүтэһиктээх ааҕыыга ылыннылар. Бюджет дохуоттаах чааһа 329 миллиард 259 мөлүөн солкуобайга тэҥнэстэ. Төһө да бүтүн дойдуга уустук балаһыанньа буоллар, бу быйылгы көрдөрүүттэн 38 миллиардынан элбэх. Улахан үлэни Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыытар. Федеральнай үп министерствотын кытта уонна Россия Государственной Думатын депутата Галина Иннокентьевна Данчикова кинилэр хас күнэ үлэлээннэр ити пиһи дотациябыт быйылгы ылы кытта хүрбөтүө сылы кытта тэннээтэххэ 5 миллиард сокуобай улаатта. Иннэ мен этиэхпин баҕарабын атын субъектары холоро анализтаан көрдөххө сорох субъектарга кыччатыы да бар, сорохтор быйылгы уманы кытта тэннээх сумманы ылаллар. Онто пиһи республика аҕыс бараһыынан элбэх сумманы ылар. Бары социальнай эбээһинэстэр туолуохтара диэн правительство чилиэннэрэ да, депутаттар да мэктиэлиллэр. Бюджет чахчы да социальнай хайысхалаах буолла. Ол курдук уопсай үп 4,5 бырыһыана бу салааларга туһуланна. Хас биирдии сыыппара Саха сирин олохтооҕун интэриэһин уонна регионнааҕы былаас эбээһинэһин учуоттуур. МРОТ категориятынан онно сөптөөх бырыһыаны биһиги көрдүбүт. Ол гынан баран онтон бу ботуччу оҕустук көрөрбүтүгэр биһиэхэ 18 миллиард холкуобай эбии наада. Хорох өттүгэр консервативнай соҕус прогноһулуннубут. Ол аата буолла консервативнай диэнтэн брустадык эттэххэ тардыныы соҕустук дохуот өттүгэр. Онон буолатын эрэллээхпит биһиэхэ эбии дохуот кэлиэ, оччоҕуна биһиги хамнас өттүгэр улахан болҕомтону ууруохпут. Эбии үп тыа хаһаайыстыбатыгар барда. Ол курдук дьиэ табатын иитиигэ, кыра кыамталаах тыа хаһаайыстыбатын объектарын тутууга үбүлээһини эптилэр. Аҥардас тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар 15 миллиардтан тахса солкуобайы көрдүлэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах боломуочуйалары муниципалитеттарга биэрии биир сүрүн боппуруоһунан турда. Бу биллэн туран олус улахан революционнай хардыы буолла, буолла диэххэ наада. Билигин оттон улуустар бэйэлэрэ баһарар буолаллар тыа хаһаайыстыбатыгар ханнык хайысханан ордук күүскэ үлэлиэхтэрин баҕаралларын, ол эбэтэр этинэн дуу, үүтүнэн баралларын дуу, барытын улуустар бэйэлэрэ баһарар буолуохтара. Ити оттон олус улахан кырдьык эппитим курдук сонун киирии буолла. Онуттан биһиги депутаттар бары өйөөтүбүт. Бултка алтка сыһыаннаах биэс боппуруоһу көрдүлэр. Мантан инньэ булчуттар куһу-хааһы, көтөрдөрү бултааһыҥҥа лицензияны сылы эргиччи ылар буолуохтара. Сыл устата киһи кэллин, кэлэн бултуур киһи кэлэн туох да уочарата суох сөпкө дьаһанан лицензиятын бултуурун бэйэтэ билэр буолла бэйэтин болдьоҕун. Онно кэлэн лицензиятын ылан бултаатын диэммит итинник уларытыылары киллэрдибит. Суол хорук тымыр сайдыы бэлиэтэ. Онон парламентарийдар бу салааҕа 11 миллиарды тыырдылар. Бу харчы онтон кэлэр сылларга үрдээн иһиэхтээх. Биллэн турар, уопсай сууммаҕа Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуута эмиэ киирэ сылдьар. Нужно отметить, что по транспортному комплексу продолжится в обязательном порядке субсидирование авиаперелетов в арктическую зону, субсидирование авиаперелетов в труднодоступные и отдаленные населенные пункты, продолжится субсидирование речных перевозок социально значимых. Ил Дархан тоҕус стратегическай ыйааҕы уонна нацпроектор туолууларын ситиһии болҕомтото суох хаалбата. Бэлиэтээн эттэххэ, сорох национальнай проектар быйылгыннан түмүктэнэллэр, ол эрэн эһиилгиттэн үлэлиэхтээх тосхоллорго эбии үбүлээһин кэлэрэ күүтүллэр. Онон бюджеты хаттаан көрүүгэ бу эмиэ учуоттаныаҕа. Сылга быһа холоон отучча саҥа объект тутуута саҕаланар эбит буоллаҕына, эһиил икки саҥа объегы бигэргэттилэр. Ол эрэн эрдэттэн тутулла турар бары социальнай тутуулар олоххо киириэхтэрэ. Республика уруккутун курдук Оскуола тутуутун, спортивнай объектарын, культура дьиэлэрин, балыыһалары, детсадтары тутуутун иннин биир үлэ бара турар. Халгыы үлэ барыаҕа. Уонна биһи республика ылбыт обязательстволарбытын хаҕаламмыт тутуулары барытын түмүктүөхтээхпит. Бюджеты ырытыы ый инниттэн Ил Түмэн кэмитиэтигэр ыытыллар. Норуот депутаттара сэттэ үс уларытыылары киллэрдилэр. Бюджет харчытын сөптөөхтүк тырыыттан Саха сирин хас биирдии гражданинын олоҕо уонна республика бүттүүн сайдыыта тутулуктаах. Александра Хлопкова, Семен Семенов, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр саха саллааттарыгар эбии Сокол вездеходтары туттардылар. Бу туһунан сиһилии биһиги ханаалбыт байыаннай корреспонденнарын материалыгар көрүҥ. Саха Республиката анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр баар уолаттарбытыгар быыстала суох көмө тиэрдэр. Анал аадырыстаах малтан саҕалаан техникаҕа тиийэ ыыталлар. Бу күннэргэ Ростов куоракка дьон сэҥээритин ылбыт Сокол вездеходтары аҕалан саха саллааттара службалыыр этээттэригэр эбии туттардылар. Это уже не первые у нас вездеходы. В ходе ведения боевых действий очень замечательно себя проявляют, способны перевозить грузы в виде боекомплектов, в виде продовольствия. Очень хорошее подспорье для ребят. Ну, также используется для эвакуации раненых с поля боя. Имеет очень хорошую проходимость, выносливость хорошую и, ну, я уже как сказал, грузоподъемность. То есть аппарат очень хороший. Коппардыбын те артиллерия, те град, град, град артиллерия снаряд таһабыт. Ону булана хаамый бэһэбит эти буолар бох камикадзе дрон. Ону була бу бандык техника бары булар били кистээн уоран тиири булай. Били надлах снарядтан жетибит. А так били камаһынан тиэрдэр эмиэ кэккэ проблемалары Улахан эбэт булай. Улахан эбэт дронтон көрөллөр. Айын уже хайан бардылар. А так бу бандык сымса техника бардылар. Биир дойдулаахтарбытын кытта истиҥ көрсүһүү, кэпсэтии таҕыста. Саллааттар махтанан Россия Федерациятын бэрэсидьиэнин иһинэн Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлэ, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Андрей Федотовка бэйэлэрин былаахтарын бэлэх ууннулар. Кыайыыны уһанса сылдьар уолаттарбытыгар маннык болҕомто олус наадалаах. Сотору кэминэн саха саллааттарыгар анаан төрөөбүт дойдуларыттан сахалыы астаах, сылаас таҥастаах Саҥа дьыллааҕы бэлэх ыыталлара күүтүллэр. Николай Бестинов, Петр Шестаков, Ростов куорат. Владивостокка геройдар аллеяларын арыйдылар. Бүгүн Россия үрдүнэн бэлиэтинэр муора пехотатын сулууспалаахтарын күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, анал байыаннай дьайыы геройдарыгар анаммыт бэлиэ сиргэ байыаннайдар, салайааччылар уопсастыбаннас муһунна. Өйдөбүнньүктэри муора пехотатын Жуков ордьаннаах 105 туспа гвардейскай биригээдэтигэр анаатылар. Геройдар оттолоругар Сунтаартан төрүттээх герой Дмитрий Егоров аата киирдэ. Тэрээһиҥҥэ кини чугас дьоно кытынна. Бэлиэ күнүнэн Камчатка кыраайыттан кэлбит айар бөлөх кэнсиэр көрдөрдө. Бүгүн оттон биһиги уолбут бу Россия геройдарын курдук бу ХХР-ттан бэйэтин төрөөбүт дойдутун аатын ааттатан позывной Сунтаар диэн. Онон бэйэтин төрөөбүт улууһун нэһилиэгин хахатын эрэн бүтүн киэҥ Россия үрдүгэр аатырдыбытыттан биллэн турар биһиги киэн туттабыт. Сонуну салгыыбыт. Саха сиригэр миграннар кэлиилэрэ аччаабытын бэлиэтииллэр. Бу сылга 10 ый түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ сүрбалта тыһыынчаттан тахса тас дойду олохтооҕо кэлбит. Бу былырыыҥҥытааҕар аҕыс аҥаар бырыһыанынан аҕыйах. Статистика көрдөрөрүнэн үксүн Киргизия, Таджикистан, Узбекистан олохтоохторо үлэлии харчылаһа диэн кэлэллэр. Кинилэри хонтуруоллуур биэдэмистибэ сокуоҥҥа олоҕуран аҕыс аҥаар тыһыынчаттан тахса бэрэбиэркэлиир тэрээһини ыыппыт. Ол түмүгэр 411 киһиэхэ түөрт аҥаар тыһыынча кэриҥэ административнай боротокуолу толорбуттар. Онно олоҕуран суут Россияттан баралларыгар уураахтаабыт. Национальнай библиотека үлэ сайдыы саҥа түһүмэхтэрин хабар. Холобур, быйыл оҥоһуу өй көмөтүнэн сыыппара платформаны оҥордулар. Онон ааҕааччы элбэҕи туһанар кыахтанна, онтон үлэһиттэр үлэлэрэ чэпчээтэ уонна түргэтээтэ. Оҥоһуу өйүнэн тобуллубут тугу сатыырын Екатерина Мосова билистэ. Хамсаабат, тыыммат эрээри өйө-мэйэ сөҕүмэр, сылайар диэни билбэт, түлэй түүн ойон туран ыйыттахха лоп-бааччы хардарыаҕым, көрдүүр кинигэни, айымньыны ыйан булан биэриэҕим, оннооҕор киһилии кэпсэтиэҕим, тобуллаҕас толкуйунан тобуллубут техническэй аргыс кыаҕын, сатыырын муҥурдуо суох курдуккун, сыыппара библиотекаҕа киирбит матырыйаалы бука барытын билэр. Кобра киһи баара бытса элбэх пай кинигэни аахпыт. Бу оцифровкаламмыт кинигэни барытын аахпыт киһи. Онно бу кинигэлэри эйиэхэ булан биэрэн сөп, бу кинигэ туһунан эйиэхэ кэпсээн биэрэн сөп. Кинигэлэр эрэ буотах өссө видеоматериал буолан сөп, 3D объектар буолуохтарын сөп. Ону кини барытын маннык гынан таһааран биэрэр. Атына диэн, бу холобура электронный библиотекаттан электронный каталогтан атына диэн, кинини кытта кэпсэтэргэр киһини кытта кэпсэтэр курдук хуруйаан. Оча кинини эппиттэмиэрэ. Маныаха туттарга, туһанарга судургу, табыгастаах буоллун диэн сыыппара түһүлгэни биэс салааҕа араарбыттар. Итинтэн биирдэстэригэр каталог баар. Кыраайы үөрэтэр материал библиографическай ыйынньык кытары угуллубут. Өскөтүн библиотекарь кинигэ авторын хаһан тахсыбытын, онтон да атыны чааһы быһа ырытан суруйар буоллаҕына, робот көмөлөһөөччү 15 мүнүүтэнэн бэлэмниир. Бастаан буолана робот, холобура, веб-сайтарынан көрдүүр, биһи тема биэрэбит. Холобура, ыһыах, олоҥхо, сахалыы киинэ диэбит курдук, ону кини көрдүүр, ол темаларынан булан ылар. Уонна булана заявка робота диэҥҥэ киллэрэр, туспа интерфейс бар. Уонна хөп түбэһэр буоллаҕына, ылан создать запись диир. Бир кнопка баар онно создать запись диир. Өссө оҥоһуу өй түһүлгэтэ киһи саҥатын, этиитин устан ылар, эр киһи уонна дьахтар куолаһын туспа араарар. Цифра платформа биир ис хоһооно диэн төрөөбүт төрүт тылы харыстааһын буолар. Ол курдук манна мин саҥарыахпын сөп, ону барытын устан ылар. Билигин дьэ, холобура, киэһээҥи дьыбар түһэн барда. Ити курдук манна 11 тыһыынчаттан тахса киһи саҥата суруллубут уонна иһирдьэ сылдьар. Өр соҕус хамсаабакка турда. Аны туран этиилэри тылы түргэтэтэн уонна бытаардан истиэххэ сөп. Куолас чуолкайа суох уонна хос тыас иһиллэр түгэнигэр робот бэйэтэ көннөрөр эбэтэр сирэн туора сотор. Оччоҕуна эрэ айымньыны тута кудуччу ааҕан биэрэр. Төһөнөн элбэх дааны хомуйабыттан анан кини үчүгэйдик аҥарар буолар. Билиҥҥи туругунан отомуй Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн романы кини хакылааҕар кыахтаах. Улуу дойдулар дьылҕаларын холбуу баайбыт сүдү баһылыкпыт Чыҥыс Хаан Text to speech диэн ТТС холобура. Хеп. Оны төптөрүт да бар speech to text диэн. Ол да холобура мин сахалыы хаҥарабын, оны кини эмиэ сахалыы текст оҥорон таһар. Ону сэргэ кинигэттэн бэлиэтээн, суруйан конспект оҥорор. Дьэ маны көрөн, билэн баран Былатыан Ойуунускай Кыһыл ойуун олоҥхо поэматын саныыгын. Икки атахтаах тиллиэҕэ, өйүнэн өлбөт үйэтэ үүнүөҕэ диэн. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Оҕо сатабылын арыйар уонна бэйэ дьарыгын сайыннарар туһугар эдэр профессионаллар күрэхтэһии сыл ахсын ыытыллар. Сунтаарга бүгүн өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионатка кытта барарга сүүмэрдээһин буолла. Оҕолор туойтан уонна кылтан айан-тутан таһаардылар. Ытыс сылааһын имэҥинэн бигээн, нарылаан, туой курдук айылҕа матырыйаалын сымнаҕастык имэрийэн, олус сиэдэрэй оҥоһуктары айан таһаараллар. Өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт дьарыгы оҕолор ылсаннар туой тойугун дуораталлар. Туой абылаҥар ылларбыт оҕолор эдэр профессионаллар күрэхтэригэр кыттыахтара ол түмүгэр маннык нарын айымньы оҥоһуллан тахсыаҕа. Оҕо кыра сааһыттан идэтин таларыгар маннык дьарыктар, күрэхтэр төһүү буолаллар. Илии сатабылыгар, үлэ үөрүйэҕэр уһуйан таһаарар политехническэй лицейгэ улуус оҕолорун түмэн эдэр профессионаллары сүүмэрдээтилэр. Молодые профессионалы хылын аайы буолар. Муниципальный этапка талыллыбыт оҕолор региональный этапка бараннар республика кытталлар. Сүрүнэ диэн бу оҕолор үөрэххэ киирэллэригэр төһүү күүс буолар. Сылын аайы эбиллэн иһэллэр компетенциялар, онон оҕо возможноһа элбиир. Оҕолор олохтоох матырыйаалы кытта үлэлииллэр. Кэмпэндээйи туойа кытаанах эрээри, олус имигэс, истигэн, маннык быыччык үлэни оҥорорго, оһуордааһыны нарылыырга олус табыгастаах дииллэр. Той наһаа сөбүлүүбүн, наһаа истигэн, спокойствие биэрэр, антистресс курдук. Билигин сахалыы бэйэ оҥоһук биһирэнэр кэмигэр бу күрэх биир интэриэһинэй компетенцията кылынан өрүү буолар. Манна оҕолор анал станокка олус сатабыллаахтык туттан дьиэ эркинигэр ыйанар сөрүөнү оҥорон таһаарыахтара. Оһуор оноруохха хара, маҕан, коричневай, онно маннык оһуор оноруохха дальше готовый буоллаҕына бу маннык туоҕунан ыйыыбыт истиэнэҕэ онно харысхал буолар. Киһи сатаабата суох, маннык санааннан салайтаран оҕолор кыра саастарыттан бэйэ дьарыгын булунан дьоллоох дьон. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Инбэлииттэр дэкээдэлэрин иитинэн «Твори добро» диэн аһымал акция буолла. Сылын ахсын өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо доруобуйатын бөҕөргөтөр киин уонна Марфа Сергей Расторгуевтар аатынан Саха циркэтин кэлэктиибэ холбоһон, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр аһымал тэрээһини ыытар. Бу күн оҕолорго араас маастар-кылааһы, сайыннарар оонньууну тэрийдилэр. Маны тэҥэ оҕолор уруһуйдарынан быыстапка турда. Төрөппүттэргэ биэнсийэ пуондата уонна медико-социальнай экспертиза исписэлиистэрэ туһалаах сүбэни-аманы биэрдилэр. Бүгүн биһиэхэ бу сыл аайы буолар тэрээһиммит бара турар. Аан дойдутааҕы инбэлииттэр күннэригэр аналлаах кини ахсынньы ый үс күнүгэр ыытыллар. Онтон сыловай декаданан буолааччы. Биһиги сыл аайы бу бриллиантовай циркабыт дьиэтигэр мустаммыт оҕолорбутугар төрөппүттэрбитигэр аналлаах улахан мероприятиены ыытабыт. Манна биһиэхэ реабилитацияҕа сылдьар төрөппүттэр оҕолорун кытта кэлэллэр. Ону таһынан куоракка олорооччулар, оттон уонна куоракка баар оҕолоругар наада оҕолоругар наадалаах төрөппүттэр, ыаллар, оҕолор бука бары кэлэллэр. Инньэ гынан оттон кэллэхпит аайы сыл аайы элбэх баайы киһилээх маннык мероприятие. Үөһээ Бүлүүтээҕи көрбөттөр уопсастыбалара бүгүн тэриллибитэ 70 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Кинилэри Дьокуускай куораттан, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан бэрэстэбиитэллэр, уопсастыбаны кытта үлэлэһэр тэрилтэлэр, күүс-көмө буолар биирдиилээн дьон эҕэрдэлээтилэр. Бэлиэ түгэнинэн көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо бүгүн ураты болҕомто ууран, араас наҕарааданы, бэлиэни туттардылар. Күн иккис аҥаарыгар оҕо искусствотын оскуолатыгар көрбөттөр уопсастыбаларын ыллыыр, хоһоон айар дьоҕурдаах, көхтөөх чилиэннэрин саҥа килииптэрин сүрэхтээтилэр. Биһиги улууспутугар обществоҕа уопсайа 49 киһилээхпит. Хараҕынан мөлтөх дьон да бааллар уонна именно көрбөт да дьоннор бааллар. Бастакы группалаах холобура инбэлиттэр биһиэхэ аҕыйахтар, 11 киһи бар. Именно хаартысканнан кинигэ оҥотторбуппут. Биһиги бу олохпутун, историябытын сырдатан көрдөрөр диэммит хаартысканнан кинигэ таһаттаран токуйдаабыппыт. Ол кинигэбит аата Сырдык ыллык диэн. Сырдык ыллык диэн ааты аны бары сүбэлэһэн, туох баар чилиэттэрбин кытта бары тэҥҥэ токуйдаабыппыт кинигэбит аатын. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дэкээдэтин иитинэн спорду өрө тутааччылар спартакиадаҕа муһуннулар. Улуустан 13 хамаанда уопсайа 105 кыттааччы кэлэн спорт сэттэ көрүҥэр күөн көрүстэ. Спартакиада Аллараа Бэстээххэ Парус спорт уораҕайыгар буолла. Сыллата ыытыллар спорт бырааһынньыгар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон мустан быйыл уопсайа улуус нэһилиэктэриттэн 13 хамаанда 105 кыттааччы кэлэн күөн көрүстэ. Быйыл спартакиадаҕа эбии паралимпийскай күрэххэ киирбит көрүҥнэри киллэрэн биэрдилэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорбут бу спорт бары көрүҥүн үрдээх сэҥээрэллэр. Бу сырыыга биһиги урукку өттүгэр волейболу иһин киллэрэр буоллахпыттан быһырыыга барыта бу настольнай уонна напольнай оонньуулары киллэртээтибит. Паралимпийскай көрүҥнэртэн бу бочча, коронхол, иҥин диэн көрүҥнэри, хаҥа көрүҥнэри иҥин киллэртээтибит. Быйылгы спартакиадаҕа корнхол уонна бочча диэн паралимпийскай күрэххэ киирбит спорт көрүҥэр күрэхтэстилэр. Корнхол көрүҥэ быйыл улууска саҥа киирэн күрэхтэһиигэ сэҥээрэн кытыннылар. Киһи мантан 6 метрэттэн быраҕар. Онно ол хайаҕастаах, ол хайаҕаска киллэрдэххинэ үс очко буолар. Онтон ол үрдүгэр хаптаһын үрдүгэр түстэҕинэ биир очко ааҕыллар. Уонна муостаттан тэйэн түстэҕинэ ааҕыллыбат. Хата кимбэлииттэргэ кыдьын наһаа үчүгэй туох дьарык. Буочча диэн спорт көрүҥүнэн Нөөрүктэйин нэһилиэгин олохтооҕо Гаврил Торговкин дьарыктаммыта ыраатта. Дойдуга, республикаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ кыттан миэстэлэһэр, быйыл спартакиада буочча көрүҥэр судьуйанан ананан үлэлээтэ. Колясочниктарга именно анаммыт туох көрүҥ буолар, ол иһин онньоон киирэн бардахына смыслын биллэххинэ, быраабылатын биллэххинэ үчүгэй баайы көрүҥ, киһи оонньуур атта. Туох да ыарахана оонньуу. Онтон дартс көрүҥэр бэргэн быраҕааччы спортсменнар күөн көрүстүлэр, хамаанданан арахсан тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Бу даарга 2-3 сыл буолла дьарыктаммытым. Уонна күрэхтэһиилэргэ кыттабын. Үһүс миэстэ буолабын. Үчүгэй дьарык. Остуол оонньууларын күрэхтэһиитигэр шашка, теннис уонна хабылык хаамыска көрүҥнэригэр кииристилэр. Үчүгэй баҕайы. Бэйэм интэриэс гынаммын дьарыктанабын. Интэриэһиргиир Оонньооботохпун эмиэ баҕармаабын. Бу курдук быйылгы спартакиадаҕа бастыҥнар ааттанан улуус хамаандатын иһигэр киириэхтэрэ. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дэкээдэтин иитинэн салгыы улууска араас тэрээһиннэр 10 күн устата ыытыллыахтара. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллараа Бэстээх. Быһа эфиргэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрдүгүт. Студияҕа Татьяна Филиппова үлэлээтим. Салгыы Сэмсэ тыл рубриканы сэргээҥ. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Байденнаах ыраах табар Атамкс диэн аракатыларынан Россияны ытарга бу украиналарга көҥүл биэрбитэ буолан аатырдылар, бу туһунан хаһыакка хоруйбуттара. Путин этэринэн, ол аата НАТО байыаннайдара быһаччы биһигини утары киирсэн эрэллэр, аракыата ханна түһэн биэрэрин кинилэр ыйан биэрэллэр диэн этэн турардаах. Чахчыта арҕааҥҥылар ити биһиги буолбатах, арҕааҥҥылар эскалацияҕа бардылар, эһэлэрэ анаалара уоҕун көрдөрдүлэр. Ол иһин ити орешникпытын боруобалаатыбыт. Дьэ тоҕо америкаларбыт туран-туран бараннар итинник көҥүл биэрдилэр диэн ыйытыкка эппиэттиэххэйин. Тоҕо диэтэххэ бастакытынан ити хонуун хаһыакка тахсар күнүгэр көҥүл биэрдилэр диэн оруобуна Бразилияҕа сүүнэ сүүрбэ мунньаҕа буола турбута. Трамп ити президент быыбарыгар кыайан хорох-хорох арҕааҥҥы союзниктара аны билигин Трамп диэки бэп буола сатыы сылдьаллар. Аны туран тиһэҕэр диэри киирсэбит диэнтэн арахсаннар хорохторо эйэлэһиэххэ баара этэ иҥэн диэн тыллары хаҥарталаан эрэллэр. Холобура Шольц Путиҥҥа төлөпүөнүнэн эрийбитин эһиги билэҕит. Аны Эрдоган Украинаны НАТО-ҕа ылары 10 сылга диэри тохтотуохха, билиҥҥи ити буола турар иһиттэн хурааһын быһыытынан быһыахха, демилитаризованнай зона оҥоруохха эҥин диэн тыллары эппитэ иһиллэр. Инньэ гынан үрүө-тараа хырсаары гыммыт союзниктарын биир муостаҕа туруора сатыыллар уонна Амыарыка өссө даҕаны бас-көс оруоллаах диэн буолар. Иккиһинэн, ыраах табар аракыаталар ити Россия кимэн киириитин тохтото сатыахтаахтар, бытаарда сатыахтаахтар, эбэтэр Трамп дуоһунаһыгар киириэр диэри холобур арыы уһатан биэриэхтээхтэр. Тоҕо эрэ Курскай уобалаһыгар ытабыт эҥин диэн тыллары быктарбыттара. Ол аата ити Курскайтан тахсан быстыбаккалар ону кэлэр кэпсэтиигэ куоһур оҥостоору оҥостоллор. Холобура, били Трамп эйэлэһиннэрэ сатыыр кэмигэр Курскайтан тахсан баралларын туһугар холобур туга эмит баҕар сири-уоту дук гыннара сатыахтаахтар Зеленскэйдээх. Аны туран моральнай диэн эмиэ баар. Кыайтараары ыксаабыт ити Украина халлаатыгар бу хайда эрэ Америкалар көмөлөһөннөр санаатын эгди гыныахтарын, санаатын көтөҕөөрү оҥостоллор. Үсүһүнэн, собус-соруйан Байден Трамп кэлэригэр конфлигы дириҥэтэн биэрэр. Биһиги эппиэппит ити чахчы кытаанах эбит буоллаҕына, эйэлэһэргэ кэккэ күчүмэҕэйдэр үөскүүллэр кэнэҕэскигэ. Оччоҕо Трамп даҕаны бу арбаҕастаах даҕаны кыайан эйэлэһиннэрбэт условиятыгар, угаайытыгар киллэрэн биэрэллэр. Көрөгү курдук, Америка ити Америкаҕа баар алдьархайтан ас таһаарынан байа-тайа олорор байыаннай-промышленнай лобби ити аһаабыт сириттэн арахсыан баҕарбат. Төһөннөн иирсээн уһуур даҕаны дириҥиир даҕаны кинилэр хармааннара халыҥыы турар буолар. Инньэ гынан ядернай доктринабытын биһиги уларытарга күһэлиннибит. Орешник диэн ити тыастааҕар түргэн аркыатабытын тыаһаттыбыт. Экспердэр этэллэринэн, бу ыраах табар аракыаталара Амыарыка киэннэрэ кыргыһыы толоонугар улахан көдьүүһү уларытыыны аҕалыа суоҕа дииллэр эбит. Илиибит биһиги биһиэни даҕаны уһун тэйиччиттэн даҕаны оттон биһи биэттэлиэхпитин сөп. Урут хааймастарынан, леопардарынан, аабырастарынан куттаабыттара, онтукалара отто иһин сэрии холоонугар умайа турар эбит. F-16 сөмөлүөттэрэ бэттэх фроҥҥа чугаһыы иликтэр. Time City Атанс диэн аракыаталара бүөх уонча баар диэбиттэр, ол аата эмиэ иһин бүтэр уһуктаах эбит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.